Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Imwe ba Bowman Lusambo, bushe imwe ba Bowman Lusambo, naipushe imiku ibili. Bushe imwe ba Bowman Lusambo, naipushe imiku itatu. Bushe imwe ba Bowman Lusambo, naipushe imiku 4. Bushe imwe ba Bowman Lusambo, makanshi iyo mukwete muri chimwe chalo cha Zambia ukuleta lam situation mu chalo. What is going on in Kabwe? Chami myo kumifunya kuno kurusaka, chami twalo oko ku Kabwe. Ba Bowman Lusambo, tamwaishibo kuti ichipani cha PF chiletekwa na maozi bwalya sampa ifyo fyonse mulende ifyo my legal meeting mu chipani cha Patriotic Front. Uli ne chipani cha PF pali lelo chomufiro kuishiba ba Bowman Lusambo ni maozi bwalya sampa SG Bangona bushe ba Bowman Lusambo mwalichila maka ya kwa president uyo uwasabwa na abantu mu chimwe chalo. Ushe ba Bowman Lusambo ni momwe bakuleta lamu situation mu chimwe chalo cha Zambia ukuleta abantu bambo kuchenana abantu bambo kupumana chami myo kufumya muno mu Lusaka chami twalo kokukabwe mwamukusaba ile vya kusabaila ba Bowman Lusambo inshitata mukwete mwafiriro kuchita protect kabushi ifyo mwambo mukuchita mukabo mwe fya bushiru ushe mukabwe emo muke mini na ba Bowman Lusambo. What is going on? Na mukota na mupwa umubiri ulesungulika fye imate kuti mumone okwebati ubutu unanikane ubumi bwandita bulelango okwebati ndifiti mw'ichimwe chabo ba, ba Bowman Lusambo lekeni abana banono abana banono abamwambo okubomfya tapali nefyo mubapela muleba chusha Katalism ni momwe ayiletere ba Bowman Lusambo yambire mu Lusaka mwalekisha abantu mu mapasi bushe ba Bowman Lusambo ni politics nshiyo mwakwata nombe yalamba bushe ba Bowman Lusambo tamwaishibo kwe batwalibwela ku convention tamwaishiba chichipani cha PF chasendwa na mahouse bwa sampa na mwisho tifyo mwambo kuchita fyonse fyo mailigo milandu bushecho mwacha mukuchitoko kwine na ngumi pereyo ine permit ya kuchimwe mupangala mu situation kukaboko usha Bowman Lusambo muli bantu wa papa usha mabumbwa shana ayenye amaka mwa kwata ya kuchira ba police apo imwe wa Bowman Lusambo mwali bane milandu isha palika la pashi apo bale mifuailisha neli ya shidi ama motoka what is going on if ya enda pa mamotoka yo ili ashide umfika echo ifo tulandila ati aba bantu mwe baleteka na mubalekelesha batumpisha aba bantu tabakwete na party president aba bantu ni ba former ba PF former PF ifwe fwe ba original PF tuli na maozi bwalya sampa that's why sampa tarefwa ya gadalism ya bupuwa bupuwa tarefwa ya bupuwa bupuwa mwalimu hapo sampo kwa ya bushefi mfurunganya mwalimu hapo sampa na ngwambo kwenda kwenda bushefi mfurunganya sampa leto mutende kumfu afya chao kwa abantu ukwa chitefi ushamwe afi mpobo samwe mu babumbi munda abena Bowman Lusambo ushamaka nshiyo mukwete first ndelombo kwe bati ikateni Bowman Lusambo mumupere milandu pali yo, yo lamu situation atwelyoko kukabwe Bowman Lusambo takwata party party yo twakwata yabafye imwe ya chipancha PF na convention yalipita na bakwata imfungulo shonse sha PF ni ba Maozi bwalya sampa secretary general alabomba ne mirimo pachikuna bali sontana leader of opposition ni bachabinga babikapo nenkonkani yabo chief whip bati amano tabalemono kwe bati fintu nakupilibuka balemona kwatimbiko twishifo bakwatisha amaka tapali ifyo bali abo bafululeni bafuruleni ba police kusanso yo winyama tear gas afurungana mukafuba Kenya kwachira senama na ka t-shirt yako ka kanani kane ka yellow busy yako ka MTN nga mwachimusansa ma tear gas mukafumo Kenya ko nangu mukasoto mukasote Kenya ko. What is Bowman Lusambo michino chalo cha Zambia? Afi lo kuta protect Kabushi. Ba Bowman Lusambo kupena nangu ni finshi fyaisa mu mutwe wenu? Namulaba ukuba ati icipani ca PF calipokwa cili na Miles Bwalya Samba. Mwalitwala imilandu ku court but mulila mu situation ukulapitana. Nimo bani imwe fyo mulepitana ifyo? Na imwe mwe bena Zambia icimpwena ukuya kukonka Bowman Lusambo. Bowman Lusambo finshi engamipela uyo? Nangu mulemona ukuti PF kuti yabwela na banani? PF ilebwela na Miles Bwalya Samba. Ifyo ifimpobosa ifyaleta kadalism na lelo namumona ifyacitika mu Kabwe umu. Bushe abena abaleteka kuti baleka fyati nabese mukuti ifyabupuwa mu Kabwe? Ino nshita ni nshita ya kampeni yakuba ati Bowman Lusambo aikuta fye obwali, abula ne myotoka ishine sha bupupu, baima bambo okupita mwati wa ku Kabwe. Mano yakutumpayo na imwe. Mano yakutumpayo. Aba Bowman Lusambo na Kacinda tabomfwa. Elo pakubekata aba bantu mwe bantu bakwa Lesa kubasansa ama tear gas mu menso, impilipili amenso yaba correct. Bantu batumpa sana mona ifyo bamicitile ba UPND. Ba UPND ni kwisoko mwaleya. Lelo bambo okulilalila fye omungulu fye okulilalila fye. Tapali na president uo bakwete. President ifyo twalisala Miles Bwalya Samba. Uli mu chipani cha PF. Time nga yaisa bakarulinga lelo bakeshibe okweba ati awe ba Bowman Lusambo. Ba Bowman Lusambo tapali chenu. Tapali chenu. Ichipani cha PF twalipoka. Mona nipo balulingile ku Kabwe 2014 Sampa alimitile petition afwana ama lawyers. Mwamuchitile shani Sampa, mwamuchitile fya bupuba. So imwe mulefu afitumbuke mo finshi. Pali fila mwachitile ku Kabwe oko na balungu. Ba Bowman Lusambo ila meni chinwe chalo opposition balapeteke mbafu. Ba opu ba nani kali ba Bowman Lusambo tapali ifo muli. Isholinga na mashenu na kafumo kenu. Please stay away. Ukuchusha bena Zambia ukuti balesangwa na maproblemu, balesangwa no kuchenekwa, niwe koza nimwe ba Bowman Lusambo. Nga ne ba police ku mikoro pano kumisunga 1 week mu masewas. Ulefa ba Bowman ku misunga 1 week mu masewas tapali no wakuisa kukwisa tamcha kuno uleleta pa kulala. Mufiro kulala fya pako sapa kuti mwasala puka. Achiisa lyo achibikako pa mute chibroko nolokufunyako abantu bapala shine mbwa shibili. Chapo tule mfwafi abantu chibwogwogwo balelanda balesha disrespect ntungurushi. Abano omwekala bakamba omwekala pe ground. Omwekala pe ground. Balisa mwina leilishanya isa pa broko ati mwene nyomo njikala ndara pampa sanchi chachani yo shanshani. Lero mwambo kulako shakalishiwi just because namkwataka katupini mutumba na nka 1000. Gentlemen, chindikeni chipani. Mambo. Ero mukamulechetekera chiyo ningu atiyo bamao samba pake mina pa chipani cha PF mukamona ati abantu bakavotera pa PF mubeperefi. It's better to votera pweshiru. Umuntu musapota Miles alitwala family yako yonse ku South Africa kobekala. Aletine mimburu mu Zambia. Aletine mimburu mu Zambia afunya family yako mu South Africa. Omu Zambia ku South Africa. Ashitane famu kulusasa nkusaka West uko aite secure future yakwe. Umwino ole mitunguzo alino mwenso afunya family mu Zambia. Ashitane famu ashita secure life yakwe. Kuntanshi nkesa shanga kwato kwendalama. Batiwe bano kukumushi. Tete bashitena nkaputula. Nkaputula kabalo kumushikadi lepuka. Batu letuka abantu. Letuka abantu. Molesha kuntanshi. Molesha kuntanshi. F. Aba palamina kuno tubantu tumbi tukantine tumbi twakulusako tu palamina ba Miles Sampa kumateroko. Ya nabailishanya sana ati ba Miles Sampa alipangire mistake yuko ni tupuba mu deal twapangire mbo twambo kusokola so bamudala twalimwene batu tubantu baleta twachiwowo fyonse fibalepanga fi one day fikazabuka imombero kumfa nomba ukambo kusabaila kanani kaneka ati kashani ako ka ground abantu bakulusaka nabo tabale tufwa no kutufwa abantu bakwa Miles nabo nabasheta pusha ati ya tutubantu tu twachinwa apo futi twamileterera so abo bachama America nango balesa balati Miles Sampa Miles Sampa nabasula bonse babili abo bale bafuma mu pano panono letira ningatufuma mu pamukumo indi twasabaila ifingi sa so abantu bamushingulwike. Kumbali aleilishanya ati tubantu nshaishiba tubamba ukulanda ifi, twalilanda ifi, twali ifya video ya posta ko kena ati ka ground ako nabamba ukuishingula nabatumwelamo sana. So nabantu bakwasa mpabo bene bambi abalemulila utupiya nabamba kuchita back off ati ah, twasa kulumbula tuwakabilamo tubantu utu. So utu tubantu utu, at the end of the day, tushelefe tweka tubili bupupa tweka tweka ifyo fine, nangu tuleshinguluka abantu nabatusula twachabe chabe fye tupuba. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.